Hello everyone. Baluh ha nrao bai malai ya, joto kaham krung no tongpai khna hing ye ang asa khe ou. Tini yo ang ekta Bru jati ni, Bru jati ongmo dei tini yo bahaing bai mthoi bai tini yo sning yag ya Bru jati dei khe ongmo dei yo ang sa tini yo kau thaiha thainoi. Mane chung si ye tonglai naima ni baoh panda wo. Ong khe chung YBA ni through dei khe pho no ongphi ya jang Assam wo. Abo dei khe ang no joto bai si yag nai hing ye bo video ma khe mi sei. Tini yo ang betha khe ye khupo maimo. Abo khe chini Bru rao ha phamo ni kaukma se. Tini yo ha pha khe chini Bru baithang no le maisa ya, being jati no no pha pha ye abo dei khe, kaukma je thing yo pho chung khna ou. Tini yo Assam pho ongthou, tini yo Tripura pho ongthou, je Bru zaga tongnaima wo le abo dei khe ye ha phamo betha khe ye chung khna ye tong ou ta aiskali yo. Ongba ye Bru jati le tini yo ha phanaima ba tma. Tini yo Assam pho tong di, nung, Tripura wo pho thanng tong di, Mizoram pho thanng tong di. Chung le being se, being slái tola skhou. Ongba chung khasi nai nang ou. Je thing mai thing yo pho chung le busoi mai ya khou. Being na hing khe, ehe hing khe, ehe bai se ma tonggra khou. Ongba ye nrao no ang chaimchumo le ar se, tini yo hajar hajar brouh rao thoipai ye, purthim mana ni desh bsing yo, mane aboro wo tini yo, brouh rao thoilaipai ye tong ou, ha seihlaimo ni bsing yo. Ong khe aboro wo tini yo bsa ha osro, bsa ha nanan siya brao phai ye de ong ha, tini yo thoilai de ong ha, mthoi bai de ong ha khe ye, tini yo economic abo dei rao khe down khe de ong ha, abo dei khe brao, samung no abo khe tanglaipai tong ou, thoilaipai pho no tong ou. Tini yo je painai khe bo khusi ong tong ou, je pai ya khe bo kahmo bai. Tini yo sal pho hor dei khe ongpai tong ou. Abo pho chung sinai nang. Ong khe tini yo khe ar se, chung tini yo pho Bru ni ha hing ye kroi khou. Nung Tripura pho thanng di, nung Assam pho thanng di, nung, Mizoram pho thanng ye nai di. Being bai se dur dur hing yagmo skhou. Ong tong khe, tini yo nung joto suh dul ye toimo de ong ha, tini yo joto suh nung pai ye toimo de ong ha, abo ha no ba. Nije Bru no maya ong ye nung ba pha tong khe ba bo ba. Nung tini yo rang kroi ni pho, yakgu wo pho nung tuikhouh pho lamai khna le. Being jati ya pho jodi yo se nung abo ha kaham no nung yaphaih ye ri khe, bele nung no le uchih ha pha ye le nung no le ri ya. Mami khe sujuk kaham no se being le nai tongmo ba ye. Bekhe sujuk mai no hing ye se being le choung ye tong ou. Abo no being bser naimo no nung sujuk ri tong khe, nung brungnaiha jodi se sujuk ri tong khe, hing khe nini baoh panda wo nini future generation buskang phainaima bsa mtoi bsu biyong rao ni baoh panda le maja ongphi nai ha. Abo pho sa le choungphi nai nai nang ou chung. Phamchumi hing ye tini yo, rangkhau poicha pho no kroi pho no ong tong khna. Are hingphi pho, phahnai phahnai hing pho, sa le choungkhlai choungsa, choungma choungsa hing yagmo tong, Kaubru bai khe. Abo dei khe choung ye pho nrao khalaimai khe ham nai. Ta keha brouh no, bini ha tre keha no, tre keha brouh no phai pho, chini Bru le ar se. Pha le phai ya ang le bo se, abo no, akhe ye borsi noi de ha, borsi tham de ha, abo khe pha tong hing kauphi sroh sa ye, ake ake pho ha kma ou abo khe ye. Hing khe abo dei khe sroh chung nuhmo ni sahka wo chungba bo dei khe je juhdala tongnai, chung pho siphaih nai nang ou. Skam ha rao ni brouh rao pho, skam ha rao pho sa ou. Bru rao le Isor khrouhdouh khrouhsning phai ye snam pho snam mai ya hingmo. Mangmi hing khe chung nijer se khasi ya khon ba hing kau se abo le. Mangmi hing khe, chung nijer se khambre nanglai tong, chung nijer se keha no hingsa onglai tong ou, abo dei khe ong tong khe, maya kroi khe onglai tong khe, brouh keha jodi se samung kaham ni baoh panda bahcha ye tang ye tong khe, abo no le mchem se nai ha. Abo no le tola tuikhlai naima se khe ou. Ong khe tini yo, nouhkhong chá ye tong pho, abo brouh no le montro ong khe montro bai pho waithaih phi ou. Tini yo abo brouh no le tuisa ye, tini buskang wo jodi se bini slái tola ang samung tang tong khe, ekdin waiha le, waiya waiha le abo brouh pho nung no sosa ye tuinang mai nai se hing pho choungnaima le hor bai sal skou. Ongba ye ang samchu ou, Joto suh je bo ha pha ye tongnai rao no, nrao no request khe mchu ou, nrao no samchu ou, kuno dino bodei khe phanai phong ya, jodi se nung phanai hing khe ba, para wo pho chudri tong ou, tini houhgra zagra pho no tong ou, je lamai nai koing phai ye, ang pho rangkho poicha nang tong ba, tini yo shortage ong tong ba panda wo brekhe khe khe ham no, abo dei rao pho no pho sungmai khe ham nai. Tini yo chini YBA pho, Assam pho, Tripura wo pho, Central wo pho, ong khe tini Mizoram wo pho, je thing zaga wo pho chini NGO rao pho gbangma se. Especially ang samchumo ang YBA ongmo dei. Nrao YBA no pho man rimo dei de ong ha, ri ye. Tini yo YBA no man ri ye. Tini yo houhgra zagra no para ni chudri, tini karbari abo dei rao no pho man ri ye tini yo nung abo khe ye sa ye tong khe, aro ni para ni brouh rao le nung no pho onyai le khe nai ya. Nung no nangkhruh hoihmaimo lama pho rutuh ye pho nung no khe nai se ong nai hing ye ang asa ou. Ongba ye tini yo ang Bru mo dei, Bru bsa mo dei ang bo kaukma samchum se, ha chung le ha le mai ya khou, brekhe no ha phaphi tong hing ang le nrao no sumchum se. Thing ya se nrao rangkho poicha pho no kroi tong khna. Rangkho poicha ba buktui brouh nusu ni thing yo ka ye tong. Keha thing se ka ya. Rang le tini phai khe tini thanng ou, abo dei se. Ongba ye abo no asuh choung ya mani, je Isor brekhe ye khe khlai, abo le kaham se hing ye se chung choung ye tongmai khe, ekdin waha le Isor nai pho chung no lama phiao ye pho rimai pho tongnai hing asa khe ou. Ongba ye nrao no ma sam se, chung le bini jati bai bulsui tong pho chung no le dur dur snuh ha rao khe hing se chung no le juhdala ampa toinamo ni sahka wo. Being sujuh nai tong thing yo nung sujuh kaham ri tong khe, brekhe nini ba panda ham panda mai nai. Brekhe nini nung haba kamai nai. Ongba ye ang samchumo le ar se, nrao ha hingnaima no ta phailai di, jodi se ha phanai rao ni khupo mai hang khe, ang request khe ou chini Central Executive Committee rao no pho, YBA ni rao no pho samchu ou, jodi se kau lai ya lai ya khe action rao pho khemai khe hamnai, hing khe fine rao pho lamai khe hamnai bo ni sahka wo. Ongba ye ang samchu ou, request khe tu ou joto para ni houhgra rao no pho, joto suh bodei khe ye ha phanaima being jati ni yo, being jati no, hing khe si ya bak ya mani khe phanai rao ni sahka le YBA ni sahka wo pho nrao complain ribai khe hamnai hing ye ang houhgra zagra rao no tini yo para no tuithai tuidul tongnai rao, tini yo si ya pho si mdei, rung ya pho rung mdei khe ong tongnai rao ni sahka wo ang request ma khe mi se. Ongba ye tini yo ang Bru bsangmo dei tini yo khaphang wo bo jama kaukma khna ye ang betha khe bkha samo ni baoh panda wo ang bo express ma khe mi se, joto bai si ya naima ni baoh panda kaukma ma sakhlai mi se. Tini yo ang rungthaih mya sithaih mya bo le chung nijer pho choungkhlai choungsa chounglai naigra na hing hingmo ni kaukma wo ang no joto ba share khe ni hing ye bo video ma khe jam se. Ongba ye tini yo ang betha khe ye khupo khna ou, jang Assam pho, ajang Tripura pho abo dei khe ye sroh mang khe ong tong mi hing ye. Rang nuh khe chini Bru no khe are are khe maja hing sanai, bubra khe, phut, mane muha choung slái ya na koi, rang no koi nojor ong tong mi, hing khe phut lai ha. Chini Bru muha ya bo le, tre bini jat pho no bodei khe ongmo chung nuh ou. Ongba ye rang bai ta phil yag di. Rang le nung dugu kosto khe ye tini yo samung tang tong khe, 50 teka ni pho nung, tini yo 50 teka ni bai pho nung crorepati pho ong thanngmai pho tong ou. Tini khauha bai pho nung hazar hazar koti abo dei khe pho ong thanngmai pho tong ou. Abo le nini isap wo se tong ou. Ongba ye je jat samung tang pho tini yo chung choungma choungsa nang ou do. Tini yo lamaimo, bo le lamaimo se hing ye nung sudu abo hamyama samung no tang tong pho, abo pho gothei ya. Tini yo kaham samung se hing ye judala without any smart thinking wo nung judala samung tang tong pho, mungha ha wangma yang tong khe abo nung kaham samung tang pho arrange khou. Ongba ye choungma choungsa nang ou hing ye ang joto no samchu ou. Mami hing khe buskang ni baoh le chung le si ya. Buskang wo maja ongnaiha, maja souhnaiha chung le sapai mai ya. Ongba ye ha no ta phailai di hing ye ang no joto no makchaih mi se. Mami hing khe jodi chung le ha mai ya khou, chung le bini ha rao wo se tini yo kláisuh ba, tauba suba dei khe abo dei khe bini ha wo se chung le ma tong. Mizoram wo nai di, thanng nai khe Mizoram wo buktui yo ration card keha phamo se ang skang phuh wo, Putlungsi yo thanng phuh wo, Lunglei, Putlungsi zaga wo thanngmo. Aboro ration 25 kg yo se mangna lanaima wo brao no 1500 akoi khe la ja pho. Abo dei khe chini Bru no khe yag ou. Ongba ye chung le being ni stol wo tongmo ongba ye chung sa gyan lanai nang ou na. Ongba ye chini Kaubru kauma mchro wo tong khna, yaksoi chu rommo bai se yaktoh ropnai hing ye hingmo, kangkhong ropnai hing yamo abo dei khe ye chung pho being ni zaga ong pho stand ching toruh toruh khe yeruh yeruh khe je thing yo pho simo rungmo tini yo. Abo dei khe ye chung pho kloh ye kaham khe ye chini Bru no tuikhouh ye thanngmai naima ni baoh panda ang no joto no ma kchaih mi se. Tini yo chung thu tongnai nang ya. Mai ya hing pho, lekha pora mai ya hing pho tini yo chung mmung jora le kuno rokom 100% ni bsing yo ang asa khe ou at least 50 or 60, 40, 50, 60 boro ni bsing ong nai hing ye chini Bru ni bsing yo pho. Ong khe educated person pho no bangma sei, tini yo sinai rungnai rao pho no bangma sei, ongba ye chung thar khe tonglai nai nang ou hing ma sa mi se. Tini yo nai di, chini Bru le political leaders ong tong pho being ni stol wo se, being are sa khe abo no loi loi khe ma tong ou. Abo ongba ye nijer ni yaktoh, nijer ni yakmchong wo tui yag nai hing khe chung taohsa choung snam ye tini yo chung taohsa silai nai nang ou hing hingmo ni kau se ang samchungmo le. Ongba ye nrao joto no ang request khe ou, kuno din no ha no sphahnai ya, being jati no. Nung pha ni hing khe para houhgra no pho nung sung di, YB no pho sung di, Chudri Mthoh pho BPF de ong ha, tini yo Raikchak Raisom group de ong ha, ajang Tripura ni hing khe ajang pho koi NGO rao gbangma se. Brao bai pho no discuss khe ye pho phalai di. Bru kching Bru lalai di hing hingmo ni kau se. Mami hing khe yakgu thaoh suh phuh le sak ni ya latha bai sak no bua ongmo somoi pho tongnai. Abo ongba ye nrao mchi sao di. Tini yo rang are are khe bubramo bai muha chouh khe ye nrao abo no bkha duk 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 khe ong ye abo no taka thung di. Rang le phainai, ekdin waiha le. Tini yo nai di, being jati pho, especially ang lesson maimo betha kaham lesson mai ou. Tini yo chini takhu rao, Darlong jati hingnai takhu rao Tripura wo tongnai rao. Nai di brao le jati pho bangthaih ya bo se. Brao ni para wo thanngnai ra di. Mane lekha pora suna de ong ha, tre nanan siya de rangkhau poicha wo de ong ha, thanngnai nai di di. Brao suh hu keha jati yo kroi nai. Tini yo brao le para khongha wo se pilot pho tong ou, headmaster pho tong ou, advocate de ong ha, tini tre tre pho IPS officer de ong ha, IAS officer abo dei khe ye bele tongpai ou. Chini Bru wo buktui tong ha la, sa khe 11, 12 pore khe tini yo arak choh nung ya ata baugla khe ong thanng ha. Mma mpha rao pho muha samai ya. Lekha pore khe ba nungba, ang pho ekdin waiha le tini yo officer se ong nai, tini yo rang nang se ong nai, kau nang se ong nai, abo dei khe pho choung ye pho lekha phrungnaima kau sle, mma mpha rao pho. Sara chraiha rao chaya se hing hing tongmo bai le koi muha ong ya. Chraiha rao no pho phrung nai di nung pho. Buktui chraiha rao kau lai ya tong. Nung kaham phrung tong khe ba, abo chrai pho kaham no snung nai. Abo ongmo dei yo, bthai kaham thaihnaima ni baoh panda nung mphang kai khe, abo mphang nai pho kaham khe nai khe se mphang drao nai. Drao ye se bthai kaham thai nai. Jodi se nung abo mphang kaimo no kaham khe nung jodi nai ya ong tong khe, abo mphang bi khe thanng ye bthai kaham nung no riphi nai. Abo pho chouhnai no mma mpha rao pho. Je nung tini yo monthly fee pai khe, nung poicha ri khe pai ha. Abo ya khou. Ongba ye khasihnai nang ou, khasihnai. Gyan bai khe sa chouhnai nang ou chung. Mami hing khe chung le kmoih pai thanngnai ha, kma pai thanngnai ha. Tini yo Mizoram wo thanng khebu, Bru hing ye sni ya, Lalthangkima pho, Lalphakomi pho, Pheli pho, Teli pho hing ye abo sroh ong thanng ha Mizoram bu. Tini Bru hing se sisi ya. Hing khe jang Assam wo khebu, chung saphi khe jang Assam wo pho arno, jang kha bai pho chung no khe Reang se hing yagphi ou. Reang wo pho keha pho dam rinai kroi. Abo dei khe ong tongmo baoh ye ang no joto no samchu ou, chung siphainai nang ou. Chung siphai ya khe, bini bsa rao, bini jati rao chini sahka wo nijer ni latha bai sak no buak hingmo dei nijer ni bkhrouh wo ka ye khi nai. Abo ong baoh ye chung siphainai nang ou, je thing yo pho chung sinai se, Bru bsa tong khe, nrao brekhe thupai tong mi. Thu ye de no tongpai nai. Ongba ye ang betha gingsa ou, ongba ta thulai di, ta thulai di. Ekta aim and objective tong ye nrao lekha no pho pore nai se, samung no pho tang nai se, tini yo kauthai sanaima tong khe, choungkhlai choungsa bo pho sanai nang se chung. Ongba ye krihnai kroi, ro chini desh India wo le chung le democracy baoh ye je brouh ni pho ekta mane freedom tong ou. Ongba ye choungma choungsa choung ye chung samung tanglai na hing ye mchimo bai khe chung tonglai na, Bru hing khe chung maya onglai na, maya ong nai. Betha brouh sa ou, Bru rao le chaya hing ye. Nung chaya ong tong khe ba bekhe Bru chaphi nai. Nung ni jesa bung tong ya nung chaya. Abo bai ye Bru chaya ta hinglai di. Ang chaya ni se hing nai. Bru no muha the the ye jati hampanda maya khe nao khe khe ou. Abo bai ye ang samchu wo Bru hamya kuno din hing nai ya. Chung jodi sa choung tong khe buktui yo Bru hamya tong. Je ting mai ting pho kau mainai de ha lekha pora suna snung thing pho chung se top top khe la tongmo somoi sei. Tang nai nai di, mma-mpha kaham rao le si nai, bini bsala de, bsayouh de, bekhe ye lekha pore thing pho mai tong. Bo se mma-mpha guide khemo hamya ni baoh panda wo tini yo chraiha rao success pho ongmai ya pho tong ou. Ong khe tini yo chrai bsa rao pho mma-mpha guide khemo kaham khe khe tong pho abo no choungsouh ya mani, tini yo pheih hai khemo de ong ha, tini yo purthimbi ni tongthongmo de ong ha, abo khe kluhpai ye tini yo bekar khe klái tongnai rao pho tong ou. Ong khe abo jama khe tini yo sibu sisouh ya, jat si ya bung souh ya, abo dei khe ong khe betha khe danger ong ou na koi. Little learning is dangerous hingmo dei, English kau ma mchro bai khe. Abo ong ba ye chung si ya nai nang ou. Bru hing khe chung maya onglai nai nang ou. Obora jesuh wo pho sning ya phung tong di. Bru hing khe chung maya onglai nai nang ou. Ongba ye ang no joto no makchai mi se, ang Bru bsamo dei tini yo Assam wo pho chini YBN ni dei khe ye ang joto no kchai mchu ou, as a General Secretary of YBA Assam, abo dei khe ongba ye nrao joto no ang kchai mchu ou, bo kautma no nrao sa mchi ye nrao lalai di, jodi yo se tini yo ang samo bai, tini yo ang sakhlaimo kromo bai, chaya ongmo bai tongmo ong sing khe nrao joto no ang khoma saing ou, chamo bai krungmo tong sing khe, nrao joto laruhlai di hing ye ang no joto no ma kaba ou. Ongba ye khakchang ha je nai tongnai rao no, ongba ye tre waiha video ang phaiphi nai, aphuh malai na joto. Hambai.